Tratando ku demoñonan. Lesa Marko sinku, un te 20 i Mateo 15, 21 te 28. I nan a yega na un otro banda di laman, na tera di e gadarenonan. I ora ku el a sali for di e boto, mes ora un hòmber ku spiritu impuru a sali for di tumbanan bin kontr'é, i su lugá di biba tabata ta meimei di e tumbanan, i ningun hende no tabata por a mar'é mas ni ku kadena, pasobra hopi biaha e tabata wòrdu mará ku bui i kadena, i tabata ranka e kadenanan kibra, i tabata kibra e buinan na pida pida, i ni un hende no tabatin e sufisiente forsa pa domin'é. I konstantemente, di dia i anochi, e tabata grita meimei di e tumbanan i den e serunan, i tabata gòlpia su mes kurpa kòrt'é ku piedra. I ora ku el a mira Hesus djaleu, el a kore bin i a bùig te na suela su dilanti. I el a grita na bos altu i a bisa, Kiko mi tin di hasi ku bo, Hesus, Yu di e Dios Haltísimo? Mi ta roga bo pa Dios, no tormentá mi. Pasobra Hesus tabata bis'é, Abo, spiritu impuru, sali for di e hòmber aki. I el a puntr'é, Kon bo nòmber ta? I el a kontest'é, Mi nòmber ta Legion, pasobra nos ta hopi. I el a kuminsá rog'é masha hopi mes pa no manda nan bai for di e region ei. Awor, ayá na barika di e seru tabata tin un trupa grandi di porko ta kome, i e demoñonan a rog'é bisando, Manda nos den e porkonan, pa nos drenta den nan. I el a permití nan. I ora ku e spiritunan impuru a sali, nan a drenta den e porkonan, i e trupa di e porko a baha na kareda for di e bahada steil bai den laman, mas o ménos 2000, i nan a hoga den laman. I e kuidadónan di porko a kore bai i a konta esakinan den stat i den kampo, i e hendenan a bini i a mira kiko a pasa. I nan a bini serka Hesus i nan a mira e hòmber ku tabata poseé pa demoño, sintá abou, bistí i bon na tinu, e mes un hòmber ku tabata tin e legion, i nan a haña miedu. I esnan ku a mira esaki a konta nan kon e kos a sosodé ku e hòmber poseí pa demoño i tambe di e porkonan, i nan a kuminsá rog'é pa bai for di nan region. I ora ku e tabata bai den e boto, e hòmber ku tabata poseí pa demoño tabata rog'é pa por a kompañ'é. Sinembargo, Hesus no a permitié, ma el a bis'é, Bai bo kas serka bo hendenan i konta nan Ki kos tan grandi Hesus a hasi pa bo, i kon el a tene miserikòrdia di bo? I el a bai i el a kuminsá proklamá den Dekapolis ki kos tan grandi Hesus a hasi p'e, i tur e hendenan a keda strañá. I Hesus a bai for di einan, i a retirá bai na un distrito di Tiron i Sidon. I ata, un muhé kanaheo a bini for di e region ei i tabata grita, bisando, Tene miserikòrdia di mi, o Señor, Yu di David! Mi yu muhé ta kruelmente poseé pa demoño. Ma e no a kontest'é ni un palabra. I su disipelnan a bin serka dje i a keda rog'é, bisando, Mand'é bai, pasobra e ta grita nos tras. Ma el a kontestá i a bisa, Ta serka e karnénan pèrdí di e kas di Israel so mi a wòrdu mandá. Ma e muhé a bin i a bùig te na suela su dilanti, bisando, Señor, yuda mi! El a kontestá i a bisa, No ta pas pa kohe pan di e yunan tir'é pa kachónan. Ma e muhé a bis'é, Sí, Señor, ma asta e kachónan ta kome e ganachinan ku ta kai for di e mesa di nan shon. E ora ei Hesus a kontestá i a bis'é, O muhé, bo fe ta grandi, laga sosodé ku bo manera bo ta deseá. I su yu muhé a kura mesora. Kon e storianan aki ta yuda nos komprondé kon Hesus tabata relashoná ku no-hudiunan? Kon nos ta komprondé Hesus su palabranan na e muhé kananeo? Tambe ku lèsnan e disípulonan mester a haña mirando Hesus ta ministrá na esnan ku no tabata parti di e pueblo di pakto? E region di e gadarenonan tabata na e kosta ost di e Laman di Galilea. Tabata un área ku anteriormente tabata dominá dor di Gresia. pero e a bira parti di e provinsia romano di Hudea. E hòmber na Gadara opviamente tabata poseí, i e echo aki tabata manifestá su mes di maneranan ororoso. Di bèrdat e tabatin mester di yudansa dibino, loke ku e a haña tambe. Ku e liberashon aki a tuma lugá den teritorio pagano ta konfirmá dor di e presensia di porko. Ta interesante pa nota e reakshon riba e pèrdida ekonómiko aki ora ku e porkonan a hoga. E hendenan di e siudat a pidi Hesus pa bandoná nan teritorio. En kambio, Hesus a pidi e hòmber kurá pa e keda. E mester a testifiká na su mes hendenan over di Hesus. Sin duda tambe, su bida kambiá hasta mas ku su palabranan lo tabata un testimonio poderoso. Den e siguiente insidente, e mucha sidonio tabata poseí pa demonio i tabata sufri teriblemente. Mateo diesinku, bintidos. I ata, un muhé kanaheo a bini for di e region ei i tabata grita, bisando, Tene miserikòrdia di mi, o Señor, Yu di David! Mi yu muhé ta kruelmente poseé pa demoño. Su mama, un muhé kananita, a ilustrá e meskla kultural di e region ei. Su antepasadonan kananita tabata saká for di nan tera ora ku Israel a hered'é bou di liderazgo di Yoshua. Akinan atrobe nos ta mira Hesus aktuando pa alkansá esnan ku no tabata realmente di Israel. Dor di kombersá kuné, Hesus a usa lenguahe ku tabata un poko fuerte komparando su pueblo ku kachó, pero esaki a proba su fe i a mustra su boluntat humilde pa haña e yudansa ku e tabatin mester. E Salbador ta satisfecho. E a proba su fe den dje. Dor di a deal kuné, e a mustra ku esun ku tabata konsiderá komo un persona marginá for di Israel, ya no ta un stranhero mas, sino un yu den e famia di Dios. Siendo un yu, ta su privilegio pa partisipá den e donnan di e Tata. Kristu awor ta konsedé su petishon i ta finalisá e lès pa e disípulonan. E lès tabata ku kontrali na nan komprondementu, e obra di e evangelio no ta djis pa e hudiunan so, pero e mester bai na otro nashonnan tambe.